Dewisodd yr artist Marc Rees ddeuddeg gwrthrych o Amgueddfa Sirol Caerfyrddin I gynrychioli deuddeg thema'r prosiect theatrig Tir Sir Gâr. Dyma hanes un o'r gwrthrychau hyn. Y gwrthrych sydd yn cynrychioli'r thema Trawsnewid yw'r mwyn neu'r mŵn lliwgar hwn. Agat yw'r enw ar y mwyn hwn, ac yn wahanol I lawer o'r gwrthrychau sy'n cynrychioli gwahanol themau Tir Sir Gâr, nid yw o Sir Gaerfyrddin, neu hyd yn oed o Brydain, ond o bosib o'r ffurfandog o'r mwyn Calcedon, amrywiaeth o quartz. Mae e wedi enwi ar ôl yr afon Agat ar ynys Sicily, yr Eidal, gan fod y dyfroedd uchaf yn ffynhonnell hynafol o'r em. Daeth y gwrthrych eithaf rhyfeddol hwn I Amgueddfa Caerfyrddin flynyddoedd lawer yn ôl, fel rhan o gasgliad daearegol bach elfennol a ddisgrifir fel ffosiliau, mwynau, creiriau a hynodion, o sefydliad llenyddol a gwyddonol Caerfyrddin. Wedi adnabod yn wreiddiol fel sefydliad mecaneg Caerfyrddin, fe'i sefydlwyd tua 1839 gan 20 o ddynion, Yn ôl cofnodion o Amgueddfa Caerfyrddin, roedd un darlithiwr, sydd heb ei enwi, yn synnu nad oes un mecanig yn bresennol. Ystyriwyd y sefydliad yn gyffredinol fel rhywbeth ar gyfer y dosbarthiadau canol, cyfraniad Caerfyrddin i'r ymerodraeth Brydeinig, ac roedd yn weithgar tan gyfnod yr Ail Ryfel Byd. Un o'r dynion a ddechreuodd y sefydliad oedd yr argraffydd a chyhoeddwr William Spurrell. Yn ddisgybl o Ysgol Ramadeg y Frenhines Elizabeth yng Nghaerfyrddin yn ystod yr 1820au, teithiodd Spurrell I Lundain yn 1835, lle bu'n gweithio i'r argraffwyr a chyhoeddwyr Bradbury ac Evans am rai blynyddoedd, cyn dychwelyd I Gaerfyrddin mwyn agor ei waith argraffu ei hun yn Spurrell Court, cyn symud I King Street yn 1841. Enillodd enw da fel argraffydd, ac mae'n siŵr mai ei weithiau mwyaf enwog oedd y geiriadur Cymraeg I Saesneg a gyhoeddwyd yn 1848, a'r geiriadur Saesneg I Gymraeg rhai blynyddoedd yn ddiweddarach.